Bayanlar baylar, TV100 Kafeye hoş geldiniz. Ben Mete. Bu bir uyarıdır. Baştan etmek isterim ki bu video kesinlikle şaka amaçlıdır. İyi seyirler. Ben de ne diyorsam zombi dünyada. Anasını yav! Ben keskin nişancıyım kardeşler. Uzaktakileri ben hallederim. Anam babam bacım heykel sandım pas geliyordu. Hadi uzaklaştır onu hadi. Hadi ben onu keskin nişancıyım yavrum. Uzaktan. Hadi uzaklaştır onu hadi. Hadi nerede o? Öldü. Çıkmıyor bakıyorum. Hadi. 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 Lan seni ses olan arasını satayım. Arkadan toplu yapıyorlar. Şişko, senden istemiyor. Ses çıkmıyor. Katara savaşı mı yapmak istiyorum ben de. Hayır dostumu bırak. Mermi biraz. Dostumu bırak. Dostum bana can bas. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum, biri can bassın. Biri can bassın. Şişko senin canın iyi, bana can bas. Tamam, şurup da iyi bir şey yani. Can falan bulan olursa bana versin ha. Ben keskin nişancıydım, unuttum ya. 2 metrede bir şişko var. Kusan yani. Şişko ses çıkmıyor hiç. Ses çıkmıyor. Ses çıkmıyor. Bana arkadaşımı bırak. Sakin bir şekilde izliyoruz. Öbürlerini kaldırmayacaksın. Bak seni kaldırıyorum dostum. Bütün anasını ya. Öbürlerini kaldırmayacaksın ama bak. Dostum sen benim arkadaşımsın. Öbürlerini kaldırma. Kaldırırsan öleceksin. Sen beni anlıyor musun? Bu da bir şey yemek istiyorum. Dur mikrofon bozdular. Sık birazcık daha sık. İstediğiniz kadar sık. Boşaltın bizim mermileri. Mermileriniz bana bitsin. Görürsünüz. Mermilerinizi boşuna harcıyorsunuz. Ağzına mı sokacağım bacağını?